Siguidónan di Papia Ku Mi, bon tardi. Un tremendo dia pa boso. Otro programa atrobe, ami Cesar Paz komo bo host. Spera ku awe pasan lo tin un chèns di skucha un programa tremendísimo ku un tópiko elektrizante. Kòrda, nos ta trese un programa pa informá bo, papiando ku bo, papiando ku eksperto, pa bo por haña informashon i pa bo por disidí ke abo ta hasi ku e informashon. Kòrda bon, nos ta papia ku otro. Pa nos por yuda otro comprende mihó. Papiamentu, papia, ta un mecanismo humano. Esei pa nos por siña comprende otro mihó cada dia. Bon, awe tambe, manera mi bisa hoy, nos tin un tópico electrizante. Anto e tópico aki lo tur hende ta interesá den dje. E tópico ta Experiencia cu limpieza di Corsou. Awor mi nos no por papia cu otro over di e topico aki sin tin un distinguido cabayero pa yuda nos cu e experiencia aki cu ta señor Wesley Kook. Señor Wesley Kook, Wesley permiti mi yama bo Wesley. Eh, mi bo nomber ta nech mi ke cambia. Wesley Kook. Bo ta ey? Bon tardi, bon tardi Cesar. Bon tardi, bon tardi tambe na tur oyente y esnan cu ta mirando nos. Masha danki pa invita mi den bo distinguido programa Berdad. Anto mi ta spera cu den e entrevista aki lo mi por contesta bo preguntanan, pero mas ainda duna informacion na tur esnan cu ta interesa riba e topico aki, anto asina tambe caminda cu mi tin podise conocemento cu mi por share cu bosnan, gustosamente lo mi ke haci esaki. Ok, pero e prome pregunta ta un pregunta masha simpel, ken ta Wesley Kook? Bon, berdad e pregunta ta simpel, anto e contesta tambe ta masha simpel. Wesley Kook ta un ciudadano di Kòrsou, m'a naci na Kòrsou, meskos ku hopi, ban bisa Esnan ku awor aki ta nos yama nan intelektual, anke mi no ta gusta e nomber ei, e titulo ei, pero mi m'a nase Kòrsou i m'a sigui mi skol básiko i skol avansá aki na Kòrsou tambe. Anto na edat di diesocho aña m'a imigrá pa Hulanda pa sigui un estudio mas mas profeshonal. M'a kuminsá ku mi estudio di biologi ku scheikunde pa mi pa bisa gradua como maestro di di school. Siguiendo e estudio m'a m'a yega na e conclusion cu scheikunde no tabata tog e soño cu mi tabata tin na tempo mi tabata bay middelbare school na Curaçao. Anto cu scheikunde tog ta algo mucho mas abstracto, anto cu no tabata den liña di ya di mi interes. Anto einan m'a sera conoci cu otro un vakgebied cu ta huishoudkunde. E nomber por gaña bo, pasobra e ta refleha hopi na, ban bisa, na cas, na loke ta bay pasa rondó di cas. Pero tiki tiki m'a sera conoci cu e e ciencia ei, anto el a duna mi un bista cu pa bo splik'el facil y simpel, bo por compar'é como e ciencia di bedrijfskunde, kaminda ku bo ta haña, bo ta wòrdu prepará komo profeshonal pa atendé ku tur tópiko, tur vraagstuk ku tin di aber ku un kompania. Komo komo studiante bo tabata siña e e siensia ei di kon anda den kompania. Anto pa bo kompará, ora mi bisa di huishoudkunde, bo por kompar'é mesun kos. Ta un siensia ku tin, bo por bisa, tur pregunta, tur baibenes ku ta sosodé den i rondó di ban bisa un kas, tantu un kas di un gezin, pero tambe den ban bisa gezinnan grandi manera lugarnan di kuido di hende grandi, lugarnan di kuido di mucha, hospitalnan, tur loke ku tin di ber ku kuido i kaminda bo ta haña bo ku ban bisa aspektonan di di kuida hende òf tambe kuida e ambiente rondó di hende. Ya e nan a wòrdu formá na promé instante komo maestro tweede graads pa duna lès den esei huntu ku e biologia. I ora mi a kaba mi a skohe pa mi sigui spesialisá mi mes den e parti di huishoudkunde. Anto e nan mi a ora ei emigrá di Groningen bai Wageningen anto sigui ora ei riba na Landbouwuniversidat. e siensia di huishoudkunde, pero na grado akadémiko. Mi tin bisa bo dikon mi ta menshoná esaki, pasobra eigenlijk anto ora mi ta sigui lora ki mi shimi den shushi, pasobra pasobra ta asina mi a haña mi tambe den den di haber ku e e parti spesífiko di shushi. Na momento ku mi mester a skohe pa mi hasi un, pa mi bisa un estudio di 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 graduashon, mi mi tesis, einan mi tabatin e suerte ku un profesor a aserká mi bisa mi ku tende tin un desaroyo awor aki andando, e tempu ei, ta piando di aña diesnuebe shete nue, no, 86 mas o menos, 86. Un profesor a aserká mi di Wageningen bisa mi ku Nan, Universidad di Wageningen a keda aserká pa gemeente di Amsterdam i gemeente di Almere ku e pregunta si tin studiante interesá pa evaluá un proyekto di separashon di shushi den gemeente di Almere. E e tópiko tabata aktual e tempu ei, anto hopi interesante, pasobra Almere tabata un siudat, nos bisa, di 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 eksperimento, un siudat pegá ku Amsterdam, anto kaminda ku e gemeente di Amsterdam i henter e munisipio, mi ta kere, di di rondó di Amsterdam, a skohe pa lanta un bario nobo ku ideanan nobo, ku aspektonan atraktivo pa hende bai biba den dje, pero ku nan keda tambe purba kosnan, ban bisa pa wak kon e habitante ta reakshoná riba e idea nobonan, anto kita nan eksperensia riba sierto proyektonan ku tabata andando kaba akel entonces. Anto einan riba e punto di kon anda ku shushi, einan nan aserká, anto nan kier a evaluá un proyekto kaminda ku kontrali na mi ke sa mayoria siudat den tempu ei, nan tabata eksperimentá ku kuater komponente pa resiklahe. Kasi tur gemeente de kel entonces na Hulanda ta konosé resiklahe kaminda ku e siudadanonan por a entregá aparte di nan shushi di kas, nan por a entregá apart papel òf tini nan por entregá papel plus glas. Pero Amsterdam a kuminsá ku un un eksperimento kaminda e habitantenan por entregá kuater komponente. Nan por entregá papel, glas, pero tambe paña, anto ku un produkto mas, mi segun mi ta kaska di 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 kaska kosnan orgániko. Anto esei naturalmente ta e tempu ei anto e tabata mustra un tiki hopi pidí asta pa e siudadanonan. Pero konsientemente nan hasié pa wak kon i kita e nesesidatnan ku un kas tin den un eksperimento asina, anto kon disipliná hendenan ta, kon willing nan ta pa hasiel, anto naturalmente basá riba e evaluashon ki adaptashon nan por hasi pa hasi e proyekto mas suksesvol, mas atraktivo. Pasobra ora mi a haña e petishon pa evaluá e proyekto mi a kondishoné. Digo nan, mi ta willing pa hasié, pero mi interes naturalmente ta mucho mas tantu na Kòrsou mes. Anto lo mi ke hasiel, pero mesora mi ke pega na dje un komparashon ku Kòrsou. Si ora mi yega e konklushonnan di Almere, lo mi ke sa kon leu Kòrsou ta ku su andamentu ku shushi, kon grandi naturalmente e gap lo ta, pero kiko nos lo mester hasi pa si eventualmente nos ke sera e gap ei, kon si überhaupt ta posibel, si überhaupt e nan lo ke hasi algo asina ei, pero ora kil ta importante pa nos bin kuné na maneho pero tambe na medionan pa hasi e komportashon foral di e suidadano, di e habitante, di e hende di kas, pa hasi e komportashon mas mas responsabel i mas mas aktivo. Esei tabata mi reto, anto esei ora mi a kaba ku Almere, mi a bin Kòrsou, mi ta kere mas o ménos den seis luna tempu mi a hasi mi mi research, mi estudio na Kòrsou, anto tur eseinan mi a hasi el bou di guia i usando fasilidatnan di Selikor di akel entonces, ku tabata Dienst Selikor. Sa di dema, e nan a conoce un HR manager tambe cu yama Cesar Paz. Sí, mi ta corda, ma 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 duna conseho pa hopi contesta cerca nos. Mi ta corda e cosa. Correcto. Wel, esey, esey. Y ya, esey nos ta papiando di 34 aña pasá. Sí, no menciona e cosa ey. No mezcla edad. Juist, wel. Pero no, ta bon pa mencion'é pasobra ei bo ta mira ku haciendo estudio drenta na Selikor mes momento ku despues di praktikamente seis ocho luna ku mi a kaba mi estudio mi por a bini bek i sigui traha na Selikor kaminda ya e kontaktonan tabata hasi ya e pensamentonan tambe di ya huntu ku kiko nos ke logra ku rekogementu di shushi na Kòrsou, unda nos ke bai, etsetera. Ta preguntanan ku durante di mi estudio nos tabata brainstorm riba dje. Mi tin ku menshoná bo un chiste ku por diferente okashon, pero Dal bai, dal bai. Feel pero ta free. bon pa bo sa ku ora mi a drenta na Selikor pa mi pa mi mèldu mi mes, mi ta bisa ku ya, e studiante ku tabata manda karta, yama bisa e ke e ke bin, ya, mi a yega. Nan a risibí mi, nan di ku mi, no, bo tin ku sinta den gang ei warda, pasobra e hende ku bo bo tin afsprak kuné ei, e no ta den servisio mas. Anto riba sinta warda. Despues nan a laga mi pasa, anto e nan a sera konosí ku Jean Francisca, ku tabata remplasá Señor Jaime Francisco e tempo ei. Exacto, exacto. Asina ei, Jean a, a, a ser reconocí cu mi, tende di ideanan cu mi tabata tin. Anto el a, el a haci tur loke ta posibel pa facilita mi estudio, anto cu mi por a drenta asina ei y, bon, eherce tanto pa locual ta parti di estudio, pero e mesun facilidadnan m'a bien nan despues tambe ora m'a drenta den servicio. Ku m'a drenta komo beleidsmedewerker, trahando riba, por ehèmpel, vooral e parti di data, generá data pa por fiha maneho. Anto, ya, podisé suèltu tambe a yuda, ku masha lihe maña mi den posishon di waarnemend hoofd ku enkargá poko ku e responsabilidat di ya, e parti operashonal di e kompania, pero tambe yuda ku e guia, e maneho. Anto asina nos a forma un team den Selikor aquel entonces pa nos a prepara e segunda fase di Selikor cu a bira Selikor NV. Awor, awor, awor Wesley, mi, mi, mi tin, mi tin un cos ta un cos masha agradabel di, di remarca. Bo ta tin un reencuentro poco dianan ey unico. Nunca mi no a mira den mi experiencia como Human Resource Manager, mi no a mira trahadornan reencontra nan ex hefe asina. Ta koe koe a bai? Bon, e ta un, nero holandes nan ta bisa un samenloop van omstandigheden. Pero kortiku, m'a indica awor den mi introduccion cu entretanto mas di 33 aña trahando na Selikor. Anto sin conta e e ocho lunanan di di estudio den. Pero bo sa bo ta bo ta crea durante 33 añanan ey si un band cu e organisacion, bo ta crea un band cu e trahadornan mes tambe. Anto ta un, ya, ta un profesion cu e ta laga bo los facil. Un profesion cu tur dia, tur ora, tur momento bo ta, bo ta activo. Unda cu bo bay, hende ta acerca bo, tin un coy trabou di puntra bo of di conta bo, tin tambe cos di pidi bo si si ta falta. Pero e ta, e ta hopi, hopi intensivo. Anto dado momento, ya, e tempo ku m'a drenta i despues komo direktor bo ta sera kontraktnan ku otro. Anto den e kontrakt ta tin fihá ku ora mi 60 aña bo tin ku baha ku penshun. Mientrastantu edat di 60 bira 65, Ami a hasi un petishon pa mantené 60 pa mi, motibunan personal lo mi kier a mantené esei, anto ku dado momento mi a kuminsá i i i ya tuma despedida bo por bisa di e organisashon, di e hendenan, di henter e mundu di shushi ei pa pasa over den penshun. Ya, sirkunstansha a pone reglanan ku dado momento e penshun ei no por a bira posibel mas. Pero ya, tabata tin tòg un tiki, nos bisa duda òf insertidumbre si esei lo wòrdu ofisialisá si òf no, si si mi ta bini bèk den kompania si òf no. Anto un momento e trahadónan a sinti ku nan nan tin ku ekspresá nan deseo pa mi bini bèk. I den hopi okashon nan a bisa esaki, e ora bira kla ku lo mi tei bèk komo direktor pa un temporada mas. Mi ta kere e e e e e hubilo tabata grandi. Alegria, sè. Ma e ta nice, nice, nice. E resepshon tambe tabata tremendo. Bunito. I kos ku bèrdat bo ta apresiá i e ta motivá bo, no? E ta duna bo en bèrdat e e gana di sigui pusha bai dilanti. Ok, bunita. Laga mi hasi un pregunta, no? Kua segun bo ta e adelanto mas signifikante pa rekohé sushi na kas? Sí. Na Bo sa, Kòrsou bo ta aki. puntra, sí, bo ta puntrando mi algu, pero tòg mi tin ku bai un tiki bèk den tempu, anto duna un tiki mas informashon rondó di lokual bo ta puntra mi promé ku mi kontestá bo. Bon, bon, Pasobra bon. ki ta pasa, wak, mi a bisa bo ku 33 aña pasá mi a kuminsá, anto huntu ku señor Francisca aquel entonces, nos a proyektá un un organisashon nobo. Nos a proyektá un organisashon ku no manera e tabata den e tempu ei komo parti di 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 komo servisio di gobièrnu, pasobra komo servisio di gobièrnu bo tabata hopi limitá. Anto nos a mira e funshon di e kompania pa duna su kontribushon, kasi bo por bisa kontribushon di infrastruktura, infrastruktural riba parti di ekonomia. Bo no por tin un pais i sigur no un isla ku mester krese, mester mester ta próspero, pero e no tin su infrastruktura di shushi reglá. Anto meskos ta konta pa ekonomia, e ta konta pa salubridat tambe, anto e ta konta pa hopi kos mas ku tin di haber ku ya tòg un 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 bienestar, un bienestar sosial, un bienestar pa pais. Turismo ta un di nan ku un un isla ku tin su kosnan bon reglá, pero tambe riba e parti di salubridat ta atraé turista. Pero e ta bon pa e habitante mes tambe, anto e ta bon tambe pa empresanan ku ke vèstig nan mes riba un isla asina aki ku nan ta dependé hopi hopi biaha di kon e maneho di shushi ta. Korekto. Esei esei nos ta ripará ku si nos ke un ròl riba e tres pianan ei, nos mester elevá e organisashon hasié un organisashon mas profeshonal, un organisashon vooral ku manera tabata e kaso akel entonces tabata hopi dependiente di fondonan di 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 e pais, anto ku dado momento si no tin fondo outomátikamente e aktividatnan di e e servisio tambe ta wòrdu afektá òf wòrdu limitá. Anto nos ke tabata mas independiente riba esei, nos kier a generá nos mes fondonan komersialmente, pero nos ke tabata tambe e organisashon di gobièrnu ku ta hasi e trabou pa gobièrnu, pero na un manera profeshonal, anto ku ta, nos bisa, kobra, fakturá gobièrnu basá riba palabrashonnan hasí delantá. Esei For di aña 1996 nos a kuminsá hasi el'e, anto mi tin bisa bo ku riba tur tereno nos a proyektá pasonan di di ku nos ke yega. Hopi bia tiki pa tiki si, bo no ta yega den un bia, pero en todo kaso tabatin prioridatnan ku nos a bisa no mester bini, anto ku dado momento ora un ekis kantidat di aña yega bo ke evaluá i wak na unda bo ta. Asina nos a detektá diferente, ban bisa, área ku mester haña prioridat anto ku mester haña atenshon. Si mi bisa bo un di e prioridatnan for di e tempu tabata kon mester rekohé shushi na un manera sano i na un manera efektivo. Promé ku mi bai den esei, mi a lubidá di bisa ku tin algun un meta general ku nos a formulá den nos statutonan i den nos plannan di ehekushon ku ta sumamente importante. Anto esei ta ku e kompania mester tabata responsabel pa un maneho integral. Un maneho integral di shushi kaminda no ta solamente komo kompania bo ta sali anto bai rekohé shushi na kas òf bai rekohé shushi na empresa anto despues bo no ta responsabel pa lokual bo a rekohé. Pero mesun kos ta konta tambe pa e otro aspektonan ku ta kuminsá for di prevenshon. E kompania mester por tin un un guia, un un influensia den kon por influensiá prevení sierto tipo di shushinan òf prevení shushedat den su general. Anto esei ta bisa ku maneho di shushi ta un kadena. Anto e kadena ei komo komo kompania nos. kier a hunga un ròl integral den dje i e ta ankrá den nos statutonan tambe ku ta esei ta nos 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 tarea. Anto bisando esei eri nos di ah pero bo por hasi tur kos pareu, bo por hasi tur kos i ku mesun éksito. Anto asina nos a fiha eri na promé plano e parti di rekohementu di shushi ku ya tabatin hopi nesesidat pero tambe tabatin hopi kaminda di mehorashon. Si bo puntra mi kita e mihó ya resultado nos tabatin. Sí, un kos mi tin ku bisa, mi tin ku bisa ku nos a wak rondó di nos, nos a wak pafó di nos, nos a wak leu fo'i nos kon nan tabata hasié, anto a base di esei nos a skohe pa e nivel di maneho di shushi ku Europa, mas konkreto Hulanda tabata hanteer, tabata usa, anto nos di ok, laga nos no ban vente wiel uit, si nan a hasiele, nan a studia, nan a a a invertí den konosementu pa nan por sa i fiha e e nivel di servisio ku nan tabata duna akel entonces, nos por wak si e ta aplikabel pa nos tambe kinan na Kòrsou i ban implement'é. Esei tabata e e e e pensamentu, anto asina nos eri di ok, kiko ta e faktornan i e medionan ku bo tin mester pa bo por duna un bon servisio di rekogementu, un servisio kaminda ku e shushi ku ta wòrdu generá fásilmente òf ku un manera fásil anto bo ta rekogé seke esun ku ta generá e shushi, anto no mitar, no tres kuart, pero tur loke ta wòrdu generá ei mester bai na un punto sentral pa prosesá. Riba esei nos a nos a konsentrá, anto e tempu ei nos nos a di okey, pa hasi el e fásil dos kos bo tin mester, e medio ku e generador ei, sea ta kas òf ta empresa òf ta horeca, esnan ku ta generá shushi, nan tin mester di un medio pa por entregá e shushi. Anto ei nos a mira ku lokual awoki den boka di pueblo yama kliko, pero nos a introdusí, nos a introdusí e kliko ei, bo por bisa na kasi tur generador. Segun e tamaño ku nan ta generá shushi, esun di kas. Nos konosé e 240 liter, pero e empresanan lo varia te na 1000 liter, 5000 liter, awor ku nos tin asta 20.000 liter. Ke men di e e container òf e proseso di introdusí container pa rekohé shushi ta un di e e e e mijlpaalnan di mas grandi pa trese un avance, un modernisacion den con maneha shushi. Sí, bo sa lo, bo sa lo, Wesley, bo ta bisando cos masha bon mes, pasobra mi ta corda den pasado, recogemento di shushi tabata den hember. Correcto. Cuando cu hopi tempo pasa, den hember. Despues el a bira drums. Despues a bira drums. Despues a bira e introduccion di saco plastic di silicon. Tabata fantástiko. Mi ta kòrda di mi historia na traha na Selikor ku asta na Santo Domingo ta tin saku di Selikor. Mi ta kòrda di kos ei. I bo ta mira nan ta drif de laman tambe. Sí, sí. Anto abo bini e container. Ta un kos hopi, un desaroyo hopi bon. Sí, sí, pasobra en berdad no, locual cu nos a fiha riba dje ta cu mester un medio facil cu wiel cu bo por core pone caminda bo ke, pero cu bo por entregue tambe na caya riba e dia cu e ta suppose di worde entrega, anto ora e truck pasa bo por halele bek y e ta un cos duru, duradero. E saco di plastic tambe ta facil, pero e saco ta tin su desbentahanan cune, entre otro e ta costoso, Di otro banda e tambe ta yuda polushoná, men e ta masha milieuvriendelijk, manera nan ta bisa. Pero e ta okashoná hopi zwerfvuil tambe, pasobra ora bo pone abou òf ora bo ponele, kon bisa, riba un drums mes, bestianan tabata kibr'é, habrié for otro, anto asina e plama shushi riba kaya. Ke men di e container for di nos a introdusí, ku tambe ta na aña 96, te awor aki e ta e ta hopi kerí I mi tin ku bisa ku el a resultá bon i pa nos klima tambe e ta dunando ban bisa resultado positivo pasobra no ta un container ku ta krak fásil dor di solo òf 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 bira inútil. Ke mende esei ta si bo puntra mi tabata un di e ban bisa éksitonan ku nos tabata tin anto ku. E komunidat tambe a brasele i bo ta mira e komportashon kon nan ta kuida nan kliko, kon nan ta pone kant di kaminda, kon nan ta keda pendiente ki ora e kliko a pasa si òf no, pa nan bolbe pone aden bèk. Si bo kompará esei, e komportashon ei ku ku ban bisa hopi aña anterior, ta un adelanto, anto mi ta bai hasta mas leu, si bo kompar'é ku den region, kaminda tin Ok, hopi pais nami ainda ke bai, si den ku region. no tin un kliko, anto nos si tine, nan no tin tampoko e, ban bisa, e trùknan sofistiká ku por handle e kliko manera nos tine. Ke men di nos tin un grado basta haltu di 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 maneho di rekogementu di shushi ku hasta bo por bisa e ta un tiki luho, pasobra e ta barata. No ta barata, e ta kostoso, sigur si bo kompar'é ku otro medionan manera otro paisnan ta ta usa, nan ta hasiel e mas barata, pero pa nos e tin bentahanan grandi. Anto Awor, mi no por Wesley, imaginá pa pa mi mas. komprendé, pa mi komprendé bo bon, bo ta bisando ku loke ta sosodé na Kòrsou aki, kompar'é na rekomé di sushi, kompar'é ku den Karibe, no ta eksistí e formula ei den Karibe? Tin hopi pais te dia djawe den Karibe ku no tin e sistema ku nos tin, ku ainda nan ta usa es usa saco di plastic, pero hopi caminda den Caribe, ta camindanan central nan ta usa baki, caminda nan tin bay benta nan shushi den e cos cu nan tine, caha di carton, anto cu e compania ta pasa eri na e lugarnan, hisa e shushi y bay cune. Pero un sistema moderno di cada cas cu nan clico, tiki tiki bo ta mira cu e idea ey ta plamando den mas paisnan den Caribe, pero nos ta un dje esnan prome cu a introduci esey. E paisnan frances cu ta cay bay Francia, nan tambe tabatin un sistema asina cu pareu cu nos el a wordo introduci, pero Mi ta corda, mi ta corda ora bo bay, ora bo bay Sint Maarten, bo bay Franse kant, bo ta wete tambe. Sí, sí, pero bo ta mira tambe na e otro paisnan, ban bisa frances, manera no sé en qué, en qué es ingles, ke me, kòrda e nomber awor aki, pero diferente islanan den den Caribe ku ta kai bou di e regimen frances tambe a logra introducié, pero no, esei no ta konta pa tur. I ademas, no solamente islanan, tin pais manera dis ku e pegá ku nos mes, un Venezuela, un Colombia, ta lugánan ku nan no a afford di por introdusí e kliko general pa tur hende manera nos a si hasié na Kòrsou. Ok. Nos ta papiando ainda di e maneho di limpiesa di Kòrsou. Nos ta papiando simplemente riba e rekogementu di shushi, anto ku ta un adelanto enorme kompará ku pasado. I mi ta mi kier sa tambe ku sa tin bon resultado riba e timing pa ku e shushi. E a para preshon ku tal ora truck ta pasa, tal truck ta pasa e ora ei tambe. Klopt dat? Sí. Sí, wak, pa bo por ta, ban bisa, konfiabel, anto bo por kumpli, pasobra di mes bo tin ku hasi konosí ki dia bo ta pasa, bo konforme un planning bo ta bo ta parti esei na e habitantenan, anto bo tin eri un planning pa bo kumpli kuné, pa bo por hasi esei, esei si bo ta hopi dependiente di e ekipo ku mester ta den bon estado pa bo hasi esei, i esei tur aña di nobo ta un kuestion di hasi invershon, di mes hasi bon mantenshon na bo ekiponan, anto pa asina bo por kumpli. Rato rato tin bia nos tin sierto, ban bisa, dipsnan den e kumplimentu, pero hopi bia esei ta bini dor ku tin desviashon den e plan di invershon. Pasobra un trùk ta un ekis kantidat di aña e ta bai pa bo sin mustra problema. Di otro un banda, bo tin ku keda mantené e balanse entre E kantidat di trùknan ku bo tin mester, anto e kantidat di trùknan, por ehèmpel, ku bo por afòrt. Pasobra bo por bisa, okey, mi ke ta konfiabel, mi ta pone shen trùk akinanan, pero ta dies so mi ta usa, pa si kiko ta ku pasa, mi tin nobenta ku mi por hasi uso di dje. Pero e no ta un balanse, e ta un kapital hopi grandi ku bo ta pone para eri. Di otro un banda, bo no, si bo tin, ban bisa, komo Selikor, bo tin un problema ku trùk. No tin otro instancia cu bo por bay anto dici bo ta kico mi ta huur un truck pa saca mi fi perta of mi ta pidi tal compania yuda mi pasobra e tambe tin mesun trucknan cu mi. Dus bo no tin alternativa, anto esey ta un challenge cu bo tin eri cu ya e cantidad di trucknan cu bo tini mester ta e cantidad cu realmente bo tin mester, anto cu dado momento door di mantencion di ekiponan pero tambe reemplasa esnan cu ya no ta no ta a bira obsoleto pa reemplasa nan pa nobo. Ta un un ya planning di mas aña, ta un inversion di mas aña pasobra tur esakinan ta bai hunto cu ban bisa fiansanan cu pode ser bo tin cu haci, anto cu ta tiki tiki bo ta caba di los af esun fiansa, pero ya truck ta un cos cu ta tur aña bo tin cu cambia, tur aña bo tin cu bestel nobo, anto asina bo tin cu keda tene e balansa financiero pa bo haci bo inversionnan. Awor, awor kuantu mas of menos, no precies, pero kuantu un truck nobo di rekogimento di shushi na kas ta kosta bo? Wa, awor aki un truck nobo ku ta kumpli ku e eksigenshanan ku nos ta pone na e truck ta mas o menos mei miyon florin. Un. Kada un truck, un truck, mei. Un, un truck. Mei miyon florin. Anto bo tin mester di, bo tin mester di binti dje trucknan ei pa dia. 20, ke men di pa bo ta kompleto bo mester di 20 truck den bon kondishon. E truck di mei miyon ei e ta duna bo sinku aña, normalmente ocho aña sin problema. Bo por rèk su bida hasi e dies aña dor di bon hopi mantenshon, pero ban bisa e ta bai dies aña. Anto Sí, anto bo tin mester di 20. Ke men di hopi bia, pa bo kambia bo flota, pa bo keda ku un flota yòn dentro di 20 aña, bo mester tin por lo menos dos trùk nobo tur aña, por lo muy menos. Sí, dos, nos ta, nos tin bia ta hasiel e tres, depende kon e e trùknan a wanta i i kuantu bo a usa nan durante e aña, pero por lo general tur aña bo tin ku bestèl dos pa tres trùk nobo mas. Anto Kada un truck ta kosta bo mei miyon, ku hende ya bo ta komprondé kaba ku sèn ta un faktor hopi importante anto ku ta determiná tambe e e nivel di servisio ku bo ta duna. Einan nos a yega un punto ku ta bo no bo no por papia di bon servisio, bo no por papia di ekipo, bo no por papia di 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 konfiabilidat sin papia di aspekto finansiero. Un di e maneranan ku nos a proyektá pa no ta dependiente di e situashon finansiero di pais, pero ku kada hende ku ta generá e shushi i ku ta haña servisio, ku nan mes ta paga pa e servisio, juist einan nos a introdusí e lokual ku nos konosé ku ántes tabata 20 florin, awor a bira 35 florin pa luna pa Ciudadanonan nan ban bisa un bia pa luna pa e cas ey ta paga e 35 florin, anto con e 35 florin ey nos tin cu make it happen pa locual ta e parti di recogemento di shushi di cas. Pero mescos ta conta tambe pa esnan cu nos ta duna servicio comercial cu tambe ta paga conforme nan servicio cu nan ta haya. Anto asina bo tin un entrada ku mester garantisá e nivel di servisio ku bo ta bo ta hasi propagandá. Esei ta hasi bo independiente, pero e ta duna bo tambe espasio pa bo por invertí i kana, ban bisa, ku un maneho di mas aña. Pero esei ta rekomendá shushi. Sí. Papiaba yoma? Sí, no, pero esei ta rekomendá shushi pa duna un bista di kon nos a focus riba e parti ei, kiko nos tabata aim pa logra, anto ora nos wak bek, mi ta kere ku esei ta in place. E rekomendá shushi riba su mes ta ok, no tin problema ku esei. Bon, ami ta kere ku Kòrsou, nos komo siudadano mester ta orguyoso Den un Selikor manera ta funshoná ei komparativamente ku den regio i kompará ku nos propio historia di rekogementu shushi di kas. Anto mi ta un bunita kos i eigenlijk un aplauso pa tur e empleadonan di Selikor ku ta sòru pa nos shushi wòrdu rekogé. Mi ta kòrda e tempu nos tabata traha huntu nos a bin ku e filosofia Bo ta den sushi, bo ta den limpiesa. Korekto. E tin diferensia tambe. Awor, ban bek riba lim, ban riba limpiesa di Kòrsou. Ki ta bo eksperensia pa nos por mantené? Kòrsou limpi. E kos pa mi ta un kos ku mi ta hopi serio riba dje, pasobra den mi investigashon, por ehèmpel Ruanda, ku ta un pais di Afrika, ta e pais di mas limpi na Afrika. Nan tin un sistema ku yama Umuganda, ku ta tur último djasabra di luna henter e pais den e habitantenan den e stat Kagame ta bai hasi limpiesa asta ku e presidente. Awor aki tambe Bukele di Salvador, El Salvador, tambe a kuminsá ku un kampaña di sero sero basura, un plan nashonal di sero basura kaminda e pais habitantenan ta bai limpia nan pais tur dia. Nan a tuma miles na servisio pa limpia Santa Ana ku ta un siudat den Salvador. Kiko nos ta hasiendo? Sí. Wak, bo a menshoná kosnan ku ta elementonan masha masha esensial si bo ke logra un pais limpi. Bo a menshoná ku henter e komunidat ta hasiel e huntu. Bo a menshoná ku ya, asta e presidente ta bai kana dilanti i e ta mustra nan riba e importansha di tin un lugá limpi. Ta elementonan ku bo tin ku krea pa bo por en berdad haña e área limpi. Anto ku esei, pa e ta posibel, hendenan ta konsiente ku e limpiesa ta importante. Un, un, bo bisa, mi ke yam'é un, un desperfekto òf un kos ku nos na Kòrsou kinan ta luchando kuné años tras di años. Dice ki rato mi ta bini bek riba e parti di empleadonan ku ku bo menshoná aworati, pero e tin di haber ku nan tambe den pasado, pero a bin un kambio pa lokual ta empleadonan ku tabata traha na Selikor ku shushi kon nan ta wòrdu menospresiá. Sí, sí, mi ta Nunka mina nan no tabata deseá. I no no kere ni traha mes na Selikor, te pa nan bisa ku nan bisa den un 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 enkuentro nan bisa nan ta traha na Selikor nan ta haribu. Awor aki despues di 30 aña tur porta ta abrí pa trahadónan di Selikor, tur hende ke duna nan fiansa, tur hende nan ke mira nan, nan ta bon biní, pero nan mes tambe komo trahadó a elevá nan mes, e e e trabou di traha den limpiesa ta un trabou rekonosé, e ta un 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 vak, no ta un un kos ku bo ta hasi ora bo no por hasi nada di otro wèl ta e piki shushi mas, no awor aki muchanan ta skohe pa ta den e área di limpiesa, duna servisio di limpiesa i nan ta haña preparashon pa hasiel tambe. I e ta eksigí tambe sierto preparashonnan. Ke men di. Bo sa, Lola, ga mi konta bo tòg un historia ku mi a eksperensiá tempu nos a introdusí hende muhé ku ta bari kaya. Bo sa ku nan tin pakusa ku ta pèmitié nan kumpra paña seka nan, no? Pasobra ora nan, ora e señora ei ku ta bari kaya kumpra e paña ei, Komunidat ta kumpli paña ei. Asina leu ku asina leu kos tabata bai ku e e ta tin e e e e e rekonosementu ku ta limpiesa nan ta hasi. No, e ta tin asta negativo. Si bo bisa pa den limpiesa tabata un kos negativo. Anto esei a bòltu. Awor kiko ta pasa ku e lokual ta e kuidamentu di bo pais. Ta mesun efekto, mesun kos nos tin. Pa años nos a deskuidá limpiesa di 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 Kòrsou òf di di bo pais, di bo ambiente, pasobra e ta un kos importante tòg. Si bo bisa ban ban limpia nos kaya òf ban ban limpia nos kurá asta òf ban ban papia di limpiesa, Awor aki nos por hasié, pero trinta, kuarenta aña pasá no ta tin espasio pa hasi esei. No hende no ta wòri ku shushedat. Al kontrali, si bo limpia bo kurá mes, bo bash'é kanti kaya òf kanti bo wap òf ei bo waya òf den un huki kurá. No hende no ta wòri pasobra ya, e no tabata importante. Anto e konsiensha ku no, Limpiesa ta sumamente importante pa nos mes, anto ku ta pa nos haña e lugá limpi, pa nos haña nos kurá limpi, pa nos haña nos hanchi limpi, pa nos haña e pais limpi, ta un esfuerso individual pero konhunto so por logra esei. Kontrali na e parti ku mi ta splika kon Selikor a introdusí kliko, anto Selikor ta bin kue bo shushi te na kas, limpiesa ta nèt kontrali. Limpiesa ta abo mester sòru pa e shushi ku abo tin bo i bo maneho ei pa e shushi yega na e punto kaminda e mester ta. Bentamentu di shushi riba kaya no ta hasi ku e shushi ta yega na landfill kaminda e shushi mester ta. Pa e yega landfill ta dos kos por sosodé, sea bo ta pone anto regla pa den kaso si no ta Selikor kalke otro kompania pa nan hiba e shushi landfill òf abo mes ta hiba e landfill. Di bentele den mondi kanti kaminda anto spera ku un dia Selikor ta kuele òf otro hende ta ta wak kinan por usa di di loke bo a benta ei. Esei no ta sistema mas. E no ta un sistema ku ta yuda, al kontrali e ta stroba nos di yega na e grado di limpiesa ku nos mester yega. Anto awor aki atrobe di mes Selikor di su banda anto manera el a bin ta hasi algun aña kaba ta posibel pa nos ban bisa e medionan usando e medionan ku gobièrnu ta pone na nos disposishon nos por hiba un programa kaminda bo ta drenta den bario limpia e bario limpia kayanan ta algu ku bo ta hasi ban bisa den bario por ehèmpel un bia pa aña pero e shushi ku nos konosé ku nos ta yama zwerfvuil e cup e baki di di kuminda baki di fum e bòter di di serbes e tipo di kosnan ei no mester tei bentá kanti kaya ta hende ta benta nan anto ta hende ta pone ku pa rekogé nan bèk ta hopi sèn ta kosta sèn ku nos por usa pa otro kos ku kontinuamente nos tin ku piki shushinan ku no ta supos di ta kanti kaminda anto einan ora bo wak bek e mensahe ei ainda hopi hende no ta komprondé. Anto dikon nan no ta komprondé? Pasobra nan ta haña ku no ta importante. Nan ta haña ta koe kens ta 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 mi kabe bebe mi bòter di serbes mi ta mi ta kanando òf mi ta kore den outo mi por zwaye bent'é afó anto otro hende wak kon nan ta hasi kuné. Awor awor e apart mi mi ta mi ta totalmente di akuerdo ku bo si si bo ripará e parti ei eigenlijk no tin un identidat tampoko manera Selikor pero ku ta sòru pa mantenshon di limpiesa di e kayanan i playa nos no tin. No wak, bo tin e parti bo por tambe hasi mantenshon, pero bo no por hasi mantenshon nunka sufisiente kaminda si e lokual bo tin na medio ei, ora bo limpia tras di bo lomba ora ta bin benta shushi bek. Bo por mantené rama, rama di ku ta sera kaya bo por kòrt'el despues di un par di luna, podise bo ta bolbe kòrt'é atrobe bo a mantené e rama ei, e kaya ta keda habrí. Bo por rekogé Pa bisa un shushi ku a bolá e bounan, segun bo ta kòrta e rama, bo ta hisa nan, pero pa e kaya keda limpi, nos ta hablando di mantenshon, pa e keda limpi, òf bo ta pasa tur dia piki loke otro hende a benta, òf stòp di benta e kosnan abou, pasobra nos no por afòrte di pasa tur dia piki nan. Bo no por paga un instansha tantu sèn asina pa rekogé kosnan ku otro hende a benta ku no ta nesesario, ku ku dado momento un apelashon ta bai na tur hende pa hasi uso di e medionan ku tin pa rekogé shushi. Anto nan ta ei, si mi dis bisa bo, la nos ta stap af un tiki den banda, pero esaki tambe ta bon pa mi pa mi menshoné. Ami no por komprondé ku si dado momento Selikor ta bisa ok nos ta bin tur siman bin rekoge bo kliko hasié bashí. Nos ta hasi tur nos esfuerso pa nos kumpli ku esei. Tin kosnan grandis manera un wasmashin, un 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 fòrnu, un kolchon no por bai den e kliko. Komprondé esei. Pero nos ta bini un bia pa luna bin rekoge eseinan. Úniko kos bo tin ku hasi ta ponerle kantu einan anto nos ta pasa bai kuné. Bo ta kere ku vooral kamindanan un tiki alehá, konstantemente nos ta haña un kolchon bentá, un fishedial bentá, un wasmashin bentá. Anto bo ta puntra bo mes, dikon? Dikon si mi ta bisa bo, mi ta bini na bo kas bin ku'e pa bo, tòg bo ta opta pa una bes so ta transport no bo ta na pia bo ta hibe bo ta den un baki pick up pa bo no kore bai na e sentro di landfill bai entrega esei anto bo por entreg'e por nada e no kobra bo nada tog bo ta opta pa bai den mondi bai bentele anto hopi bia. Bo mes ta pasa tur dia mir'é benta ei bounan, anto bo kurason ta ta morde, nada no ta, e no ta bisa bo nada. Kua e e e e e grado ei di konsientisashon, e grado ei di no, eso no se hase, òf ku nos no ta hasi kon aki mas, òf ku awor ku nos ta ban hala un strepi, anto nos ta ban stòp di hasi loke nos tabata hasi ei ku no ta deseabel, einan nos no a yega ainda. Anto Pero nos den pas, mester pero, di dje. pero den pasado nos ta tin changa porco. Sí, pasobra den pasado bo ta yam'é changa porco, pero ke ta ta? E ta un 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 control social. E tabata algo ku si mi bisa bo changa porco bo ta haña bèrgwensa òf bo ta zòru pa no hende no yama bo changa porco pasobra bo tin bèrgwensa. Pero awor bo ta bai awor ke no mas. Mi ke sa awor ke no solamente pa ku shushi, pa mas kos enanan No a tin haña un bèrgwensa. aktitut negativo. Ku Ja. ku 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 asta bo mustra nan riba dje nan ta sinti nan orguyoso òf tòf ku nan a hasié. Anto esei ta un desaroyo, ta p'esei e e e programanan, por ehèmpel manera Changa Porco ku ántes a duna éksito, awor aki no ta funshoná mas. No ta duna éksito pasobra e no ta bisa esun ku a hasiel nada, al kontrario e ta lanta otro komportashon negativo, anto bo ta mas leu fi kas. Pues mester di otro kos ku ta trigger, anto ku ta haña hasi hende asina konsiente ku di su mes Na primer lugar di su mes e ta e ta disidí di no, e kos aki no ta bon, laga mi hasi manera ta deseá di mi. Bo, a ami a lesa na Ruanda, si bo benta shusha bou, bo ta haña but te asta bo bai será. Korekto. Por ta Sí. mi tin e sanshon ei na Kòrsou? Wak, atrobe, kada pais ta usa e instrumento ku pa nan e ta duna resultado anto ku nan por apliká. Na Kòrsou tambe nos a purba den e den e forma ei di pone lei i i pone but, pero nos ta realisando ku esei tampoko no ta dunando efekto, pasobra simplemente simplemente den nos kuadro di lei e kantidat di but ku bo por duna ei no ta bisa e hende mashá, ta unu, dos, e chèns pa bo gar'é te pa bo dun'é but, te pa bo kobr'é e but. Anto Por esei ta un tiki fafelo pa bisa asta di tur e kosnan ke ta haña but den dje ei, ta un kaminda ku e hues ta bisa, oh, boso kiko? No, mi ta bai kastig'é hamber ki tantu kos asina, mirando su situashon, mirando e otro konan ku ban bisa tambe lo e mester haña but p'e. Ke men di e parti atrobe bo ta bai kai riba e punto di den na ki lugá e shushedat ta, na ki lugá e komportashon di kon mi tin ku anda ku shushi ta, pa mi por apliká i pa mi por eksigí sierto komportashon pa ku shushi. Esei nos mester na Kòrsou haña ainda e manera ku ta trigger hende anto ku ta bisa boso kiko bèrdat no. Mi no ta hasié. Te nomber ku no tin hende ta wak, mi no ta hasié. Anto si tin hende ta wak, anto mi hasié. Anto ban bisa sali na kla ku ta ami òf nan reklamá mi, e kos mester na mi asina un bèrgwensa ku nunka mas mi ta mi mi ta bolbe hasié. Ke men di nos mester haña e instrumento ku ta trigger e komportashon deseá. Anto durante aña te nos a sigui instrumentonan ku podise pa e tempu ei nan tabata efektivo, pero nos yega un kaminda awor aki ku e instrumentonan no ta efektivo mas, anto ku nos tin ku haña otro. Mientras tantu, si si mi tin ku bisa, mientras tantu nos no por entregá anto ban bisa laga e shushi keda abou òf laga e nenan sigui shusha numa. Te men di mester sigui hasi limpiesa, mester duna servisio optimal, pero ta yega tempu pa nos por haña e koperashon si di tur tur hende pa una bes nos limpia e lugar keda limpi tambe. Bon, ami tabata tin e pensamentu ku eigenlijk gobièrnu mester lanta un servisio pa hasi ko'i so mantené kaya i playanan pa i i den e servisio tambe lo tin e e konsientisashon e proseso ei den komunidat. Pasobra nos por sigui asina tòg? No, korekto. Wak, eseinan den sierto forma e t'ei, hopi bia e no ta konsentrá si den un organisashon, por ehèmpel Selikor mes tin un ròl den esei, anto Selikor ta den konhunto, koperashon ku otro instanshanan. Awor bo ta yama ku. Tin hopi instancia cu ta dunando nan parti, los for di gobierno, pero bo tin tambe manera un CTB cu ta cu ta hopi involvi den limpieza. Pero bo tin tambe organisacionnan priva cu Priva, ta, social. si, Sí, ta un social, elogio, no? Ta un ta elogio cu tin correcto. tantu hende Involvi. boluntariamente ta bai limpia kaya, Exacto. ta bai ta bai mantené Esei ta un bon, esei limpiesa ta un den bon kaya. desaroyo. Sí, Esei ta ta un un kos bon masha bon mes. desaroyo, korekto. Pero e ta mester ta mas ainda, mas tantu, anto e mester ta den tur gremio, no solamente den un sierto gremio konsentrá, e mester ta den tur gremio, anto nos mester haña, manera mi a bisa kaba, e manera pa ban bisa trigger e hendenan pa cooperá, pa pa participá activo, pero pa tene bo tambe na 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 regla. Anto esei ke ta bai ta den den preparacion pa nos haña e trigger exacto, pero mi ta kere cu no ta falta mashá. Dicon no ta falta mashá? Pasobra tiki tiki pero sigur tur hende ke un pais cu ta progresá. Sí, No hende no ke un berdad. pais den decadencia, no hende no ke un pais cu no ta duna futuro. Anto, tiki tiki pero sigur ta cuminsa mira e importancia pa inverti den un Corsou limpi, den un infrastructura completo, den hendenan cu por bisa ta duna nan cooperacion caminda por. Anto, ora tur e pida pidanan ey drenta otro, nos ta yega si, nos ta yega. Awor, Wesley, mi ta considera bo un experto, un homber eminente riba e tereno aki. Bo a studia, bo a tin experiencia. Aki sinku aña, no? Kon bo ta weta Kòrsou kua limpiesa, limpiesa di pais? Kon abo lo wet'é? Bisa bo sera bo wowo pensa rabié, kon lo bo ke wet'é? Bo wak, aki sinku aña podisé nos a gana hopi riba e parti di resiklahe. Mi ta bisa esei hopi konsiente resiklahe pasobra nos tin awor-aki un manera di deshasí di shushi ku ta eksigí pa un kambio. Nos se nos ke òf nos no ke, e manera di di hasi shushi a base di landfill nos lo no por sigui kuné te den, pa bisa, siglo di siglonan. Candy, mester bin un kambio, podisé lo no ta aki sinku aña, podisé lo no ta aki dies aña, pero e kaminda ku ta kana yega na e kambio ei ta pa medio di resiklahe, nos tin ku hasié. Anto, ki ta e base di resiklahe? Ta eigenlijk ta lokualnan ku mi a bin ta bisa kaba aworat ei, ku e komportashon di e hende mester bai bira di tal forma ku entre otro, entre otro, e no ta benta tur shushi den un kliko anto pone na kanti kaya, pero podisé e tin dos kliko, un ku ta kosnan ku por wòrdu resiklá, anto otro ta kosnan ku por ehèmpel bo por kompostá òf bo por kima. Anto dikon? Pasobra ora bo rekogé e shushinan separá, bo por prosesá nan separá, anto tin sierto komponentenan di shushi ku pa e hende di kas e ta shushi en tin balor, pero pa na final, na Selikor si ta materialnan ku por remplasá materia prima òf ku por hasi algu komersial ku nan. Anto esei ta algu den preparashon, mi tin ku bisa frankamente ku e pasonan ku nos ta dal den direkshon ei ta pasonan masha chikitu mes, pasobra tin hopi desafio, tin hopi, bo bisa, uitdaging. Netamente pa motibunan di eskala. Nos ta un, nos ta un isla, nos ta un isla chikitu, nos ta un isla chikitu ku un poblashon chikitu, anto ku al final tur loke ta posibel ta den e kuadro ei bo tin ku inisiá nan, anto den den e e realidat ei bo tin ku hasié posibel. Anto kere mi Cesar no ta fásil. Pero bo Tin mente hopi teoria. Pero Wesley, bo mente ta chikí sí, bo mente ta bai leu. Wak, ami, ami tin pensamentu ku um, m'a yega weta uh, riba YouTube nan a komo um, instansia a komo buraku, tin ku klik grandi den dje, anto na final di siman ta pasa un truck Saka e kliko grandi ei, pon'é den trùk, limpi'é, pon'é bèk. Ta futuro. Perfecto. Bon, nos tin e kaba na Kòrsou. Nos Ok, tin, sí. sí, nos tin, si bo, si bo ta pasa na e pòmp di gasolina Santa Rosa, Aha. tantu kaminda ei tin. tres baki chikito asina, bo por benta sea glas, plastic of shushi den dje. Pero e loke bo ta mira chikitu ei, e baki grandi ta boi tera. Oh, no, Anto mi ta sa, rato mi ta sa. rato nos ta, sí, bo ta, bo, bo, e no ta, e no ta, dor ke ta chikitu, e no mas grandi ku un kliko. Bo no, bo no Sí, ta mir'é, juist. pero e ta e fasilidat pa bo trese bo shushi separá. Anto, ora nos ta bai ku un ekipo grandi, un kran, hisa e baki ku ta boi tera ei, saka su kontenido, anto hib'é Bon, bai bèk. bon, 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 bon. Ke bai di lo bai Pero tin loke kaminda mi mas. ke yega. Sí, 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 esei tabata un pilot ku nos a hasi, tin dos, tres lugá mas ku nos ta hasiendo esei, anto nos ta hasiendo preparashon pa pone mas di e lokalidatnan, fasilidatnan ei, anto asina i stimulá e lokual ku mi a bisa ku hende mester kuminsá pensa ku ya mester separá sierto komponentenan di shushi anto entregá nan separá pa asina ei Selikor òf kalke instansha por reusá e material. So ta materialnan baliosonan ta. Den e direkshon ei nos ta nos ta bayendo, anto e direkshon mester kulminá òf e mester hasié posibel si ku una bes bo haña e materialnan separá, ku bo ta hasi algu útil ku nan di bèrdat. No separá nan dis pa separá, pero hasi algu útil ku nan, sea den forma di prosesá nan den materialnan nobo òf komo komo material pa fabriká otro otro kos, òf bo ta eksportá nan, anto asina e haña e gastu bèk di loke ku bo a invertí pa rekobrá, kolektá e materialnan aki. Ta algu ku atrobe pa yega asina leu nos tin ku traha riba e punto final ei ku kiko nos por kolektá den e komunidat chikitu ku nos ta aki, kuantu e por generá, anto e rei kon interesante e ta pa atraé un invershonista òf un kompania pa prosesá e kantidat di material ku nos tin. Esei nos ta hasi, ehersisio ei si nos ta hasiendo. Resientemente nos a kaba di haña aprobashon komo Selikor di di fondonan di eksterior pa nos kon hasi un un estudio di kiko ta posibel na Kòrsou, anto ku basá riba e e lokual ta sali di estudio ei nos por bai ora dirigí serka ban bisa si ta un lugá ku ta prosesá palu for di plèstik na modo di bisa, nos por aserk'é bisa tende esaki ta loke nos por ofresé, bo ta interesá, bo ke bini akinan pone bo mes bo fábrika, bo por bo por hasi, nos ta kalkulá basá riba e estudio tantu persentahe di rendimentu di bo invershon ke hubo. Bo ke hasié si òf no? Ok, ok. Anto esei esei ta den direkshon nos ta bai, manera bo a bisa, aki sinku aña, podisé asta promé ku aki sinku aña nos por ta asina leu, pero en todo kaso e preparashonnan ta andando si pa nos bai e direkshon ei. Bon, ami ta kere fuertemente den progreso i ta p'esei mes tendiendo bo papia mi ta mi tin mi tin elogio pa loke boso a hasi ku Recromedi di Shushi i Selikor i boso a aporte tambe na limpiesa general di pais. Wesley, nos ta kombersa hopi bon, pero nos ta yega un ora. Mi kier a gradisí bo pa bo akseptashon di sinta huntu ku nos den papia ku mi, papia ku otro, informá pueblo asta di futuro. E ta un kos masha great mes. Danki un bia mas Wesley, anto lo mi no lubida kon pa di tres yo pa drenta Silicon tra kon na hasi esei pasobra nunka mas ta esei masha great mes i un elogio pa e trahadornan ku ta den mundu di limpiesa ta un kos grandi i tambe e boluntarionan ku ta hasiendo trabounan grandi pa yuda tene nos isla limpi. Ok, Wesley, prome mi sera laga mi yama e siguidornan un felis dia. Siguidornan di Papia Ku Mi awe trobe baña bo ku un persona, un eminente den limpiesa di Kòrsou, pero ku ta hasiendo trabou ya pa basta aña kaba anto ku éksito. Mi kier a despedí di boso. Ora bo haya e video aki, disfrutá di dje, sigui partié rònt, sòru pa bo inskribí pa asina nos tin kono bo. Bo a yele, kuida boso kurpa, Dios benshoná bosan, Dios benshoná Wesley Kook. Anto Wesley, danki un bia mas pa bo tempu. Anto te otro okashon. Cesar, permití mi di yama danki na bo mes ku a duna mi oportunidat aki pa elaborá riba e tópiko aki. Manera mi a bisa, poko hende ta para ketu riba e tópiko, hopi bia nos focus ta riba otro kos, pero e parti di shushedat di limpiesa ta hopi importante i nos mester di mas hende ku ta mustra riba e importansha, anto tambe ku ta mustra riba e nesesidat pa nos ban hasié huntu. Ta huntu nos tin ku duna nos kontribushon, e lokual bo a gosa ei di mira e trahadónan ku nan direktor den un evento kontentu pa nos sigui pone skouder bo dje organisashon. Esei ta fruta di involví e trahadónan den nan trabou, hasi nan konsiente di balor di nan profeshon i di balor di nan mes. Anto ku nan ta mira ku ta huntu nos mester ta uní, anto mi ta spera ku esei ta konta pa henter pueblo di Kòrsou pa un dia nos mira ku ta huntu nos pone skouder huntu nos ta logra kosnan grandi. Danki i danki pa bo oportunidat i bo mester sa mi ta semper disponibel pa kalke otro biaha ku bo ke entrevista otro bes. Nos ta den union ku otro. Bon? Danki. Ok, pasa felis atardi. Felis dia.